Mura cyubahiro inshuro imwe zibe zirindwi, simbuka inshuro eshatu, rimwe kabiri gatatu, ntacyo bitwaye. Zamurira Imana icyubahiro inshuro eshatu. Yego nanjye mfasha nzamure kimwe, rimwe kabiri gatatu. Ndumva Imana muri ngewe, kuko hari Imana igiye kudukorera yuza abana b'abantu batakora, ariko nyiri ubutwari muri kumwumva ntabwo muri kumwumva. Haleluya. Sinshaka kumenya uko yafashwe, sinshaka no kumenya ibimurimo, ahubwo nyiri ubutwari udukoresha ashoboye kumutari kubivuga, ashoboye kwifata guco, ashoboye gucorata. Ndashaka kugusengera, namara kugusengera ushobora akahe kazi, ubwo umushahara wa mbere uzaguzana mu nzu y'Imana nitumara gusengera. Ndagira ngo nongere mbwire mwebwe abo turi kumwe muri riterane, haleluya, baje kubohoka kuri uyu munsi. Bamwe batangiye no kubona ibyabo, yuko Imana hari ibyo ikoze, hari ibyo iremye. Ongera ubwire mugenzi ngo nabishoboye, hari umunsi abimubwiye. Kandi ongera umubwire ngo yabonaga n'umusozi bidashoboka, ariko ongera umubwire ngo kubera iyo mu ijuru, ongera umubwire ngo kubera iyera, ngo yarabikoze. Haleluya. Nitwa barashidikaga amasebe, ndi umugabo ntago ndi umusore. Mfite abana batatu basheshe akanguhe, mfite abahungu n'abakobwa. Muri iki cyumweru gishize cyangwa se nk'uku kwezi turimo, Imana yampaye n'undi, ubwo ni bane. Abantu bajya bifata ngo mbese twababyara bikagenda gute, ariko ngewe Imana arambwiye ngo unyuko atabyaye na so uzababyara. Muvuge ngo amena cyane. Kandi ndabizi yuko abahungu bazaba abategetsi, mu bakobwa hazabamo abahanuzi, abandi batwara indege, abandi bakata amatike, abandi baba abaprofe n'abaganga. Haleluya. Imana izabigenza neza. Kandi uko Imana iduha namwe mbifurije kugira ngo izabahe mu izina rya Yesu. Rero amazina yanjye nayo ngayo, mu rugo ni mu ijenda, ndi umudesami wujuje ibyangombwa. Uyu munsi rero byandaye ku mutima, ndavuga ngo ndaza kuvugana n'Imana yanjye kuri uyu musozi, kandi ndataha hari icyo bavuganye nanjye. Yesu ashimwe cyane. Muvuge ngo Imana imimigisha. Murakoze cyane. Twakire rero umushumba wacu dukubitira Imana amashyi, aza twakirira abashitsi kwari kugira ngo nanjye Imana igumugisha n'ikuba. Haleluya. Hari ikintu umuyobozi wa gahunda dusabye, bwira mugenzi ngo dukeneye imbaraga ahantu uyu munsi. Ongera umubwire ngo dukeneye kubohoka kuri uyu munsi. Ongera umubwire ngo usunikire mu mavuta naje yagusunikiramo. Ongera umubwire ngo kandi abahanuzi nabo bari maso. Haleluya. Amen.
ndabona urubyiruko rukiza, ndabona abashyitsi bacinjira, barashidika bahageze, abidodomu barahari, haleluya. Bandawese igihugu Celeste barahari, baririmbyi ba Eden Garden, mwakoze cyane mwambaye neza, twongeye dukomera Imana amashimwe cyane kuri bose. Nabonye bashiki bacu baturutse mu kidaho, aba bose tugiye kubakira, ndetse bakurikiye Isaha y'Imana TV, ndababwiza ukuri ibitangaza by'Imana birakoreka hano. Haleluya. Naho muri hose ndabifuriza kuboka mu izina rya Yesu. Yitwa Revera Niyishoboye Anastase, ndetse abandi baneza bankurikiye bikavuge ngo ni umugabo wa mudamu maze iminsi ari gutanga ubuhamya ku Isaha y'Imana TV, kandi reka mbivuge ko Imana yabanye natwe mu myaka myinshi, dutegereje icyo Imana yatuvuzeho myaka igera muri 26. Nukuri ku musozi Imana duha umwana w'umukobwa witwa Isaha Benigni, niko twamwise, abumva babatereje nanje kunezerwa. Nukuri mufashe dukomera Imana amashyi. Uyandi magambo ubwo kuvuga ngo mfite umugore umwe, umwana umwe, ego manaje, umugabo umwe, ariko ntigitangaza. Reka bahaguruke baze hano, hanyuma namwe tubasuhuze, namwe mudusuhuze. Se wa mukobwa wacu ari hehe? Nawe yagiye hanze. Sasha wino hano, tugiye gutera haleluya inshuro zingahera? Inshuro 3. Haleluya. Ngaho 1 2 3. Haleluya. Haleluya. Haleluya we. Komera Imana amashyi, Imana ibahe. Nawe Niyishoboye Anastase. Haleluya. Amen. Mazina yanjye nitwa Madame Nishoboye Specious. Amen. Umwana wacu yitwa umwari Isaha Benigni. Andi mazina twamwise kubera Imana n'agaciro k'abasenzi. Agaciro k'abasenzi. Hari umukecuru njya nkunda cyane, arasura kenshi, ava ku itorero rya Mubona, itorero ryacu muri Nyamagumba, ariko ni itorero rya Mubona. Yitwa Nyirahumburwa. We yamwise irindi zina, aravuga ngo ni marayika w'ijuru. Komera Imana amashyi. Murumva ko rero atuga amazina menshi, namwe mushaka bamwita amazina ayo mvuga mushaka. Haleluya. Ko yaje tumukeneye. Hanyuma rero ndatinze, sendakira mperehera itabiye amasengesho y'uyu munsi kwa kane, n'ubundi dusanga dusenga kwa kane. Muhaguruke dutere haleluya mu izina rya Yesu. Umukamira Imana bafotore neza kugira ngo abakurikiye Isaha y'Imana TV babone ko namwe mwitabiriye. Twaje kuboka mu izina ryanyu, tugiye gutera 3 Zacu zacu kugira ngo tubone twakira abandi. 1 2 3. Haleluya. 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 Abandi nabo bati mubahe amashyi mu izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu mutange amashyi menshi. Imana ishimwe. Torero haleluya. Amen. Abanyamugisha haleluya. Amen. 1 2 3.
abaturutse muri metodiste libre, abaturutse muri seka, abaturutse muri katolike, abaturutse muri adventiste, nukuri Imana bamugisha mwagurutse mwese mu izina rya Yesu. Reka namwe twumve ndatera gatatu. Ndatera kagahe? Mwabonye ko nabo twabigejeje. Rimwe, kabiri, gatatu. Mugere muhose mugere muhose byanyu. Nawe yaje kubohoka mu izina ryande rya Yesu. Haleluya. Kandi dufite Imana igira gute? Ibohora kandi irakubura mu izina rya Yesu. Haleluya. Haleluya. Amen. Kavuge Imana ikomeze kumugira. Haleluya. Amen. Imana ishimwe. Nubwo mwabonye nicaye hano, ntabwo mfite intege nyinshi kuko naje meze nk'uwarwaye, niyo mpamvu nari nicaye hariya. Nitwa Habimana Theogene, nkaba nazanye n'abantu bazanye n'uyu mugabo Papakara. Nibyo, Imana ishimwe iduhana umugisha hano. Amen. Tumutunge ibiganza by'umugisha. Haleluya. Twese tugiremo Imana ibane nawe. Nukuri Imana igushyigikire mwene data. Imana ikubohore mu izina rya Yesu. Imana yacu ifite imbaraga kandi Imana yacu irashoboye. Semeni amen. Witwa ntawe z'igihugu Père Celestin, isi yose imubona ko ari umukozi w'Imana, umusaza wahagurukiye gukorera Imana, ageze mu zabukuru, ariko iyo murebye mva ntagaye cyane. Yariyemeje arabaho njyewe nipfa nzapfira muri Kristo. Dukomere Imana amashyi cyane. Haleluya. Ujye wibuka gusenga. Amazina umushumba wanjye yavuze, nkunda gusenga, bireze Imana iduhana umugisha. Mfite umudamu umwe n'abana batanu Imana yampaye abahungu babiri, abakobwa ni batatu. Ni ukuvuga ngo nta kimana itamboreye, iragahoraho. Mana si rimwe kandi si kabiri, nabonye ineza yawe. Nitwa Niyonzima Theogene, uzwi ku izina rya Bidodo. Ndi umugabo ndubatse, mfite umugore n'abana babiri. Ndi umwangirikani wanyu utarangiritse. Amen. Ukunda Imana n'abantu. Ni nacyo cyatuzanye. Haleluya. Amen. Naje ndi kumwe n'iyi groupe abanyamugisha, kandi turabona umugisha uyu munsi. Barwayi barakira, ibirema biragenda. Komera Imana amashyi. Umwangirikani utaragize gute? Utarangiritse. Akaba inshuti y'abatezami. Haleluya. Inshuti za Yesu.
ndabona inshuti ya Yesu. Haleluya, haleluya. Mbonera bakubwira bateza bose aho bari ngo Imana ibahe umugisha. Haleluya. Turi hano n'undi mugabo hano rero wegamiye abako baje bambaye imipira gusara menye nanje banaje nambaye umupira ariko haleluya bashumba ntabwo batoroshe ko twambaye imipira twabohewe mu makota hari sibyo ariko ndabyinira data wa twese we n'ikote ritwanyuki ariko reka twakire uyu mugabo nawe yongera bibwire neza yongere abasobanurire neza murusheho kumumenya. Haleluya. Haleluya. Muhundire. Haleluya. Mugemere dupangisha Imana icubahiro. Haleluya. Ndabibwira nabwiye ko ndi umugabo nitwa Barashidika Damascene mfite abahungu n'abakobwa mu rugo iwanjye ni mu ijenda ariko nshimye Imana ko yadutejeje intambwe tukagera hano twabyutse biremera tukangutse biremera tugiye ku kinyabiziga Imana iratubwira ngo irabana natwe. Haleluya. Muranyemerera gatoya nubwo ndi kwivuga mushumba mbabarire gatoya ndimo kumva Imana ndimo kumva Imana vuga bari kuyumva ariko umuntu utarikiriza mumbabarire uwo mumujanye hanze gatoya kuko ndi kumva Imana muri iki ngiye gutera ikorasi gato ivuga ngo ndumva Imana ndumva Imana we ndumva Imana umuraje muravuga ngo Imana mwabyumvisha neza ndumva Imana we ndumva Imana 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 Imana yacu ndumva Imana we ndumva Imana yewe ndumva Imana we ndumva Imana we ndumva Imana we Imana itanga urubyaro Imana irengera abantu Imana ihemba neza Imana narayibonye ndumva Imana yewe ndumva Imana ntuza ndumva Imana mwana ndumva Imana we ndumva Imana yewe Imana
ishimwe. Haleluya. Byemere nangwa n'ubyemere yabivuze. Numvishije Imana ni ukuri. Igorata. Amen. Hari uwari ugiye kugendera mu kagare mu bihe biri imbere, no kumujyana ahantu runaka kwibohora bikaba ingorabahizi, ariko turavana byemeye. Mu izina rya Yesu. Haleluya. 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 Mani shimwe. Iyi Mana twaje gushaka uyu munsi, hari icyo Imana irakora. Vuga ngo amina cyane. Ndi kumva ndi kuyumva. Murihangana gake. Mwaba munshyigikiye gato. Urandeba nabi. Ntabwo amasengesho arayabonekamo. Wowe wambaye rinete ubona hano kubwire. Icara hano hasi. Ndumva Imana. Ndumva ikira. Ngewe ndimo kumva Imana. Ko Data wa twese niba akora akaba agomba gutanga, hari icyo agomba gusobanura kuri uyu muntu. Imana igisobanura ntigisobanure. Wowe dukureba. Ubundi kamabwire. Muraza kwihangana. Ubundi kamabwire. Tukigera mu nzu yayo, hari ibyo imaze kudusezeranya. Imana nzewe nsengereye umuntu wowe ufata ariya muntu ko mbonye Imana imuhaye imuha umwana turi muri aya masengesho. Mbonye Imana imuha umwana mu izina rya Yesu. Mbonye hari icyo Imana irakorera muri aya materaniro. Mbonye hari Imana ibohora. Mbonye hari Imana igiye gukora imirimo. Ugiye gufata hano, none numara kuhafata ngenda guhuza Data wa twese. Ngiye guhuza Imana Data wa twese. Muraza kumfasha mutungane ibiganza mwese. Waba utabyumva waba ubyumva, tungane ibiganza dusenge. Kuko Imana yambwiye ngo hari ibisibohoye izananiranye igiye kubishobora. Hari ibidashoboka mu miryango, hari karande zo mu muryango, ariko tugiye kuzivuma. Data wa twese yavuganye natwe ko agiye ku atayasifosire kontrese. Mana mu izina rya Yesu, Imana ifite imbaraga n'ubutwari. Imana iri kumwe natwe. Imana iri ahantu. Imana ikora imirimo n'ibitangaza. Dusengeye uyu mumama. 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 Yeah! Tanga urubyaro kuri we Mana, kuko ubivuganye natwe. Tanga urubyaro uyu munsi. Tanga urubyaro Mana. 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 Yesu, Yesu, Yesu. Ndamubora. Ndamubora mpagaze mu butsinzi bw'Imana. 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 Urakoze Nyiringabo. Ndacagagura imigozi y'abadayimoni. Ndacagagura imigozi y'abarozi. Ndacagagura imigozi y'abakonikoni. Ndacagagura imigozi y'abarangi. Mu izina rya Yesu. Nyiringabo, Nyiringabo. Nyiringabo, Nyiringabo. Umva gusenga kwacu kuri aya masaha. Wowe utanga urubyaro, izina ryawe nirihimbazwa. Urakoze ko hari ibyo ukoze. Urakoze ko hari ibyo uremye.
ukoze Mana, hari icyo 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 ukoze Mana. Zina ryawe nishimwe Mana, wahaye gushumba umwana amaze igihe kirekire n'uyu mudamu we, myaka myinshi cyane. Mana yacu, Mana yacu, niwe uvuganye n'uyu mumama ko nawe umuhaye urubyaro, kandi twuzuye mwuka wera kubikoze. Izina ryawe nirihimbazwe, tugukubitiye amashyi n'ibumba. Mura cyubahiro inshuro imwe zibe zirindwi, simbuka inshuro eshatu, rimwe rimwe, kabiri, gatatu. Ntacyo bitwaye, zamurira Imana icyubahiro inshuro eshatu. Yego. Nanjye mfasha nzamure kimwe, rimwe, kabiri, gatatu. Mwami Imana, akira icyubahiro cyawe. Rekera aho ngaho, umva ukuntu Imana yacu ibwiye. Vuga ngo amina cyane, vuga ngo amina cyane. Irambwiye ngo uyu mwanya ntabwo twari twasezeranye kuraza muri aya materaniro cyangwa kuraza muri aya masengesho, ariko Imana ivuganye nawe aya masaha. Ntabwo uri ingumba, ahubwo uri umubyeyi ubyara. Muvuganye nawe ko muhaye umwana mu izina rya Yesu. Usibuke gushima Imana. Imana irambwiye ngo ubwire, numwemerera Data wa twese akoze iby'ubutwari no mu rugo rwawe, hari ibyo Imana itunganyije mu izina rya Yesu. Yesu aguhe umugisha. Nubwo watambutse ibizira, ariko Data wa twese hari ibyo agiye kugutambutsa. Yesu ashimwe cyane. Ntabwo mbizi, ariko icyo Imana integetse ndagikora. Uvuga ngo nibyo. Muranyemerera nkunda kubwira abantu ngo bicare hasi, kandi aha ni Imana idusanga ikatubwira ngo bana banjye, nzabana namwe, nzabagirira neza, nzakora iby'ubutwari, nzihesha icyubahiro, nzabatabara, nzakora. Haleluya. Bawitonze. Ubundi mu muntu hari, vuga ngo amina cyane. Mu muntu hari, urukumva wagwa se? Urukumva wagwa? Oya, ntabwo uragwa. Vuga ngo amina cyane. Ntabwo ugwa. Ugiye kwicara hasi ubundi nsenge, kuko Imana impaye imishaje yo kugusengera. Ababinyemereye dupfangire Imana icyubahiro. Bawitonze gatoya. Haleluya. Kandi sinshaka umuntu umukura hano ngo amujyaniriye, agomba kuzenguruka urusengero. Hari ibyo Imana igomba kudukorera. Nubwo amaze igihe kirekire akaba ababaye, ariko hari imbaraga z'Imana zije kumuruhura. Kuko ndumva Imana muri ngewe, kuko hari Imana igiye kudukorera ibyo abana b'abantu batakora. Ariko nyiri ubutwari muri kumwumva, ntabwo muri kumwumva. Haleluya. Sinshaka kumenya uko yafashwe, sinshaka no kumenya ibimurimo, ahubwo nyiri ubutwari udukoresha ashoboye byose. Ko mutari kubivuga, ashoboye byose. Mukwifata guco, ashoboye byose. Ugucorata. Ndashaka kugusengera. Namara kugusengera, ushobora akahe kazi? Ubwo umushahara wa mbere uzaguzana mu nzu y'Imana nitumara gusengera. Haleluya. Haleluya. Muramfasha mikoro nsenga Imana. Ariko turaboka ntabwo turaboka.
ngo amena. Senge Mana mu izina rya Yesu. Mana data wa twese. Imana ivuga bikaba. Imana itegeka bikumva. Imana iri ku buzima bwacu. Imana iri aha hantu. Imana twabonye. Imana ikora imirimo n'ibitangaza. Imana ndi kumva ahantu. Imana igiye kubohora. Imana itaka kugira umuntu musima. Ndagushimiye Mana. Reka uyu muntu wayinamaraye ahinuke. Rekura dayimoni. Rekura satani. Nirukana imyuka mibi. Nirukana imyuka mibi. Nirukana imyuka mibi. Nirukana imyuka mibi. Ndagutwika. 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 Sohoka satani. Mbaraga z'imyuka mibi ndazinatarariza. Ndazitwika ikuzimu. Ndazishyira ikuzimu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ndagutwika satani. Ndagutwika satani. Ndagutwika satani. Ndagutwika satani. Ndagutwika satani. Ndagutwika satani. Mana yacu nari ndimo gusenga. Turashaka ko umuntu yaba musima. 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 Ndamubohoshe. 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 Ndatwika satani. Ndatwika satani. Ndatwika satani. Ndatwika satani. Ndatwika satani. Urakoze Mana. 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 Yawe nibishimye. Urakoze Nyiringa. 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 Urakoze Urakoze Nyiringa. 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 Lala si foseka, sonire kontrasa, hasi ni si foseka, hata ibebesa, sonire kontrasa, Nyiringa wa nyir'ubutware, Data Kristo, asifiwe Mungu, kaya si foseka, hata ibebesa, sonire kontrasa, urakoze Mana, urakoze Mana, urakoze Mana, urakoze Mana, urakoze gukijisha umuntu. Urakoze gukijisha umuntu. Izina ryawe nirishimwe. Dukurikire Imana mu mashini. Yesu ashimwe cyane. Ari icyo uri kumva se? Ari icyo uri kumva? Ari icyo ndi kumva. Amena. Kumva ntameze uko cyane. Kubikira Imana amashini. Kubikira Imana amashini. Kubikira Imana amashini. Kubikira Imana amashini. Haya ari icyubahiro cyose. Yesu akugirire neza.
wumve ko urataha icyo Imana yagukoreye cyane, kandi dushimiye Imana ko Imana hari ikidukoreye. Imana ibahe tujye kwakira umushumba asenga Imana kubwo tugiye kujya mu mwanya wo kwikiranura Imana. Yesu abahe umugisha. Yego irakora ntabikora, niba utazi gukora uzazumbaze nzagusobanurira. Haleluya. Ushobora tuzamuka hano mugahunga muri uyu muhanda uri hano mu ikoti tuba tuzamuka niba bile wameka yo mpamvu ntawanyeganyeza biramugeza ngo ntawapfa kumunyeganyeza. Haleluya. Bitagomba kunyeganyeza mu myaka 24 ibyo oya narihagarariye gusa nanjye mbabwira niko bimeze. Ngatumbira data wa twese mu rurembo tuvuge wamena cyane. Amen. Ubundi nuko naje nambaye costume, ubundi mu masengero ntabwo tuza twambaye costume. Ubundi rimwe na rimwe tuza twambaye uko bigomba, twagera hano murabona ko twambaye inkweto, ubundi tukazivana mu munsi ntabwo twakuye n'inkweto kubera ko Imana yacu ntabikora kubera ko twakuye n'inkweto. Tuvuge wamena cyane. Amen. Ntabwo Imana yacu ikora kubera ko twishwanyaguye tukigira ukuntu nibyo bituma ikora. Amen. Haleluya. Amen. Ntabwo Imana yacu ikora kubera ko twisize ivu. Oya. Haleluya. Amen. Igihe cyayo kigeze. Igira gute? Irakora. Abatumvise tuvuye bamenya cyane. Igihe kigeze irakora. Irakora. Ndabifuriza kubahoka rero. Kuko intego y'uyu munsi imeze. Niba wasuremerewe wumve ko ataha bimeze neza. Nene data yavuze ati natangiye kumva haraka. Ndewa mena cyane. Amen. Ikiwacu ati hari ikikoze. Tuvuge ngo amen. Amen. Nanze ndabona hari amasezerano menshi ku mitwe yayo. Imana isohoje ubuzima bwawe. Amen. Haleluya. Amen. Mwasi kifuzo yasanye. Yes. Data waseze yakibo. Yes. Haleluya. Nimugera mu rugo murasanga hari byatangiye kuviva. Mushaka kubohoka. Hari ibyo mubona bibirukanka inyuma. Ongera usubiza amaso inyuma yawe urebe bibirukaho. Ni byinshi birahari. Haguruka nkubwire icyo ugiye kubibwira. Haguruka nkubwire icyo ugiye kubibwira. Haleluya. Kandi bitumurutoki ubisuzugure. Nanjye narabisuzuguye nabibwira ngo sha nibishaka bizaba imyaka 38 ariko wakibazo cyane ishoye ndagusuzuguye kandi kubera ko data wo mu ijuru ahari azabisubiza. Reka nkubwire uko ugiye kubwira nawe icyo gihe ukorera inyuma yawe. Haleluya. Vuga ngo wakibazo we. Haleluya. Kibwira ngo ndagusuzuguye. Haleluya. Ongera ukibwira ngo guhera uyu munsi. Ongera ukibwira ngo kuri iyi tariki. Haleluya. Ongera
Imana yabwiye Mose ngo ntabwo mwongera kubona iki kibazo, ingabo za Farawo ntibongera kuzibona, mwihagararire gusa. Ibyo byarasohoye, ingabo zose zirangirira mu nyanja. Byasigara niyo kuba inkuru, ibibazo dufite byasigara n'icyo kuba inkuru. Tuvuge ngo amena cyane, usange byasobanutse. Nanje hari ibyo ndikubwira data wa twese, bimwe arabififuye, ibindi arabififura, ibindi arabififura, ariko nibyo ndikubona data wumva ushireho icyo bita mfi. Bwana Yesu asifiwe. Vuga ngo okay. Komanda yanje nawe zigiye mwino usuzugura ibibazo bitwiruka inyuma, bisuzugura ubibwire ngo ibibazo mwisengesho twaje kuwa kane hano gusenga tu haleluya. Reka tumwubahe Mana yacu, tuzi kuri umukozi w'umuhanda. Mana wageze kwa ba Marita na Mariya, hari ibibazo byabasuzuguye, uhageze urabicecekesha, ibyari amarira bihinduka indirimbo, ibyari umubabaro n'ikiriyo bihinduka imbyino. Barishima barakubona, ubwo arasanga ngo nasohoke. Mana wari wapfa arasohoka, si ibyo gusa nyamuhora ku ngoma. Satani yari yigize igihangange, ubwo yakwiciraga ku musaraba, ariko wari watanze ubuzima bwawe ku bushake, ariko wageze ikuzimu uramukandagira, umwaka impfunguje umumena umutwe, uw'ibituro by'abera birakinguka, kandi agasuzuguro ka shitani. Oh haleluya. Mana hari ibibazo Aburahamu yari afite, hari ibibazo Sara yari afite, wabihinduriye amazina abasekuruza b'amahanga. Haleluya. Wari ushaje yongera kuba umukobwa, ababyaye Isaka. Haleluya, haleluya. Ikibazo cy'umubumba aragisuzugura, natwe turagikandagiye mu izina rya Yesu.